Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereserani a MP Suleman amene ayankhula kuti pali zigawenga zimene zikuwasakasaka. Iwowa ayankhulanso ndipo aulula anthu atatu amene akunena kuti akufuna kuwachotsa moyo wawo. Takhalani pompo mumvesere a MP Suleman. Vice President, he was at the forefront kuchita campaign kuti tonse alliance iwine. True. Every Malawian is a witness. Anthu aja pakana anachita function yaikulu kumana akasainana agreement. Kuna ulusidwa nkhunda. That was every Malawian's hope kuti mina zintuno zisinthe ku Malawi kuno. Mina pesi yathu inali yochedwerako. Kumano zimene zinachitika after that. Kuyamba kumanga munthu uja omwewo wakabwera kuti yayi tikuchotsa milandu ija, yayi toyambe kukutuma anisoni, tamulanda ntchito. Zinali chipwirikiti chokha. Kuzafika pa ngozi kuluza anthu onse aja, including Vice President. I think izizi sizimachitika. And ife Malawi tinali odabwa aso lokhuzidwa kwambiri kuti chifukwa chani kumalawi kuno tukumana ndi zinthu ngatizi. You know, okay, in the assessment ya anthu pamalo paja sipanapezeke magazi, sipanapezeke plasma matter ngati saliva, even urine. Now mu report muja munapezeka kuti it's highly likely that they were already dead. Ngozi tachitika. Tinamva kuti yayi aku Germany abwere azaone kuti chachitika ndi chani. Now my question marks anambira pene pacha. Achita declare kuti abwere komanso amene abwerawo they are not my experts ofufuza ngozi. Pali kusiyanisa. Yes. Amene anabwera kuti atithandize kafukufuku anali anthu amene akuti anapanga ndege ija company yawo. Manufacturers a ndege ija doni ija. Kumano mukaonesesa madoni aja anasiya kupangidwa kale. Company inasekedwaso. Ngamiti madabwa kuti sono anthu akubwera as manufacturers kuti atithandiza bwanji pakafukufuku amene chifukwa timaona ngozi za ndege zikachitika pali NTCI board. Yes. Imene imapanga kafukufuku wa ngozi za ndege. I think they're in France or in America. Amene usana itanidwe bwanji. Then sipanathe nthawi kafukufuku ja kupanga ku Germany. Tinaonanso president anyamuka kuno upitaso ku Germany. Situzora masatira kafukufuku emweyo kunali kukaongolera kuti zina ndi zina zikhale bwanji zipikidwe motero. Abwera kumene kuja kafukufuku anali osagwira mtima chifukwa mukumbukira noyo kuti Minister of Information ananena kuti black box taisunga. Nkhani yavuta ndi yaikulu ndi imene chifukwa akanangoti pasa black box yo black box yo ikanalankhula china chilichonse chimene tikufuna kuyankhidwa. Ma contradictions anali ochuluka inapita kunzuzu inabwerera now the other report ndege yagwera muchipulu amini muchinkhalango chokuti sitingakafikemo a few meters away from a village. Pali mafunso ambiri. If you said kuti ndege ija nali ndi mafuta at 2 hours. Okay. A president chinasangalasa kuti anene kuti mundipase report after 4 hours ndija. 2 hours ina ya masungira jana. Question mark. My question marks okaoka. That's why mukuona ngati lero even my bishop sakukhulupirira kuti kodi chinthu chindichoona. Ife palibe kukhulupirira. On top of that, akuti tipange no inquiry yathu yakuno. Kuona composition ya committee yo very compromised. Azinzao. Yes, azinzao okaoka. Amene akuchita chair tinamva kuti
anakwatiraso komweko zapa chiweniweni. So inu mungapachike mamuna nzanu zosatheka. So izizi zikubweresa mafunso ambiri mayankhono mafunso analipo poyamba aja achepaso awawa anyanyulaso zina komano chimene chikundikhuza kwambiri njokuti mukaona muripoti muja pali paragraph ina yake imene kunena kuti apolisi atafika pa ngozi anachita interview anthu amene anali pafupi kwambiri. Izizi zimachitika kulikonse kuti kodi chichitika ndi chani, munamva chani. Anthu amene aja atapanga record ma statement amene aja asungidwa ndi apolisi. A commission anapita kuti akatenge ma statement aja ku polisi kuti agwirise ntchito mwina ayitanenso anthu aja koma apolisi anakana kutulusa ma statement amene aja. So iza kuti chilipo izitu zili mu report yawo yomwe. So mupanga bwanji report ngati apolisi aukanirani kupasani information before poyambira panali pati pamene andiwo anali anthu oyambirira ndi amene anafika pamene mukuona zonse. So nonso china chikudabwisa kuti anatenga ndrama ya chipepeso ndani mfuti ya bodyguard mmodzi kusowa anatenga ndani. Izizi pajaso phone ina inali active for a while. Yes. Ndichipwirikiti ineyo Samir chimene nganene ndichokuti ine ndimachita follow kwambiri chifukwa Saulos late honorable vice president anali munthu oti ndimagwirizana naye kwambiri. Tacheza kwambiri. He has been to my house over 100 times. I've been to his house from the time he was working for leasing and finance. So it's a very long time. He moved from leasing and finance to Liver Brothers, then to Airtel, to Carlsberg, then to Airtel. So he was a brother. So you lost a brother. Kwambiri. I was following up Zankanija. Nditamva kuti ndege yanyamulidwapo ngati lero. Pa ndege jana inyamula ngati lero. Ziduswa za ndegezo. The next day mama wandi mene nafika pamenepo. Chodabwisa kwambiri kwa ineyo chinali chokuti pamene panagwera ndegepo, pamene anatina tola azibale athupo. Atafika wawa atanyamula ziduswa za ndegezo. Anakumba chidoti. Yes. Kwambiri anakumba kapiri nditu ndikukwirirapo ponsepo. Ndikutenga tiziduswa tija nkutiponyano pamwambapo. That's what happened. Multitude of questions surrounding the commission of inquiry zambirimbiri. Wina aliyense akayankhulapo ngati Bishop Ansusa, ma threats getting threatened left and right. Kodi boma la Congress chikuchitika ndi chani? But timanena kuti pali mafunso ambiri amene tilibe mayankho. Kupezeka anthu magazi alibe, akuti mikozo mulibe, komano even saliva. Yes, nimakhupirira kuti mukaona report ya ku German. Ndege ija imaonesa kuti inkangozungulira inapanga maseko mina awiri kaya atatu mpaka na pamene inakafikirapo. Mukuona kwa ine ndi report ija pena pake zimakhala ngati zikumandimvekerako kuti choona chenicheni chija ndimachiganizira ija ndiyoti ndichi. Ndege ija ndichikhulupirira kuti mmene inkafika pansi azibale athu aja anali asali moyo. Chifukwa mukayiona wreckage ya ndegeyo ine ndimaona ngati kuti chilipo chinachitika ndege chatafika pansi. Chifukwa ngati chinthu ngati galimoto, it's a simple thing. Galimoto kandi you hit an impact. Chilichonse chimene chili galimotomo chimapita kutsogolo. Fwe chinthu chaja ngati yapangidwa full stop. Ndegeyo mukakafika malo pona ali panali ngati kachulu pamene akamenya ndikuyima pati. So zonse zimene zinali mu ndegemo bwenzi zitapita kutsogolo. Koma makapezeka kuti mitembo ina ili kumbuyo. Ina ili mbalimo kuti nkani kuti zinthu zikuchitika bwanji chifukwa
anthu amagwa mu ndege sanafike pansi mafunso ndi ambirimbiri. Now you know SKC was loved by the youth. Munaliso achinyamata like his ADC wachinyamata nzatu. You know former first lady Honorable Chanel Zibiri. Inuyo ngati wandale, what promise can you give Malawians? Ngotibweresera trash, I call all their reports. You know what are you going to do come 2025 when APM is in power? We cannot bring back those people. May their souls rest in peace. Yes. Komano zikusonyezeratu poera kuti tikamanya kuti Congress ndi nkhanza zake ndi zimenezi. Not long ago tinapita ndi Professor Atatu Mutharika kuthambani. Mpaka ndinayima because it was my first time amati pamfera nduna. Yes. Pamfera ndakumbukira achina digmate. Yes, tinaona akumanena kuti galimoto inaponyedwa apo anthu anapezeka atafa mmene. Zinthu zake ukaona mastyle ake ndomwe aja amene ali involved iwo ndomwe aja kuti chipani zasintha. Same old tricks. Lero ndizi muona Bishop alankhula maganizo awo kunkhosa zawo osati kukapangisa sipanati 2 days akaphwanya kulimbi cathedral anyamatazi kwaje mukumbukiraso pajantha achiona mabishop ntame joso mafuna kuphedwa anamangidwa. Are we safe Malawians? Sikoyamba kuti boma la Congress zipanga nkhanza ku zipembezo. Mukumbukira even anzathu anachita bani ku Malawi kuno. Achipembezo cha timati Jehovah's Witness mpaka anathamangisidwa. Kusoyeza kuti awawa nkhanza zisazasiya olo titachita motani kumene akuchokera ndi kunkhanza, history yawo ndi ankhanza sangasinthe. Ndizimukuonazi kuti MP wathu kungolankhula akumanga amanga achikwanje amanga musowa kodi pajaso mungoti amanga inodo ndi most wanted. Ine uteko ndimafuna ndibwerebe koma ndi poti nkhani yake ndi yomweyo kwachitika incident zana yoti bwanjiso. This was on Saturday. Kuma 3 o'clock kumasana nalandira phone kuchokera kwa Honorable Kenneth Ndovi. Ndi MP aku Karonga. Maza Karangati. Are you related? No, we are not. Komano mina ma structures athu patali tikhoza moneka ngati amafanana kachibale pang'ono. Anandiyimbira koma he was in a shock. What happened? Amalephera kulankhula muno bwino. He had to give the phone to anzawa amene ali nawo galimoto kuti andilankhule. Chinachitika ndicho kuti akuti amachokera ku Mzuzu. Anali mgalimoto yawo yaing'ono koma amayuza manamba plate aku parliament. Ndi atangochoka mu Mzuzu akulowa muchikangawa anachita notice kuti pali Prado imene ya white kumene alibe manamba plate imwe achita track. Amati akathamanga nayo mathamanga. Ndi anazazindikira kuti tikupangidwa follow. Tukangidwa follow kumbuyo ku ndi Prado iyi. Sizwa kuti akutipanga follow ndi anali ndi mantha. Akuti anathamanga kwambiri kuzafika pa Nzimba 10 off. Foti ndi pali anthu anayima. Atangoyima Prado ije inabwera kuza bloka kusogolo. Serious? Zana Saturday Kenneth Ndovi ndi MP au Karonga sindingango achula zina ndikunena mbacha maziwa ni mankwa zinthu zoti zinazo umboni. Yes. Ndiye anatsika mabounce awiri mu Prado moja ali ndi mfuti. No way. Pambalipa. Yes. Kuzafika kutsegula galimoto ya Ndovi kuyamba kusecha mmene mujata. I think anazazindikira kuti taimika galimoto yolakwika. Ndi Ndovi aja nafunsa kuti bwanji akuluakulu chuchitika ndi chani. Ndakuti pepani tikusakasaka Suleman. Serious? Yes.
timaona ngati ali galimoto yo ndikunena azizachitika zana Saturday ndi andovi aja anali very shocked atangoyankha choncho anyamata aja nakakwera galimoto ija kumapita ndi andovi momwe andiyimbire ine I think if he was under shock panic anazangoona Suleman mu phone mwawo ndikupanga dial okay peza kuti anakayankha phone ija anali mbale wanga Daud Suleman wakumakra ndiye sanafike so kuti afunse kuti ndi ndani anayamba kumulongosolera nkhaniza kuti achimwene kunotuza chitika ndi zotere ndiye Daud Suleman anauza andova chakuti zosakhala bwino muyimbireni mumuuze kuti aziwe kuti akusakidwa ndipo mama ndiyimbira ina ndovi ali mushoko kuti anapasa ubunu wake anali anthu atatu mjamotomo mwina nchifukwa chake anakhala ngati kuti anali safe pang'ono anapasa anzawo aja kundilongosolera ndiye izizi ndimafuna ndiauza MCP chifukwa ndikuziwa umene zichokera achimwendo baba Malondera Kenneth zikhale ng'oma mukati mulimbane ndi kutenga moyo wa ine ndikhoza kukubwereserani moyo wanga kumene muliko chifukwa sindimaopa sindimamunyira ndimangofuna ndikuuzeni chilungamo kuti zimene mukupangazo ndi za savage musiye I know anyamata amenewa ndi intelligence yanu tikuwaziwa galimoto ndaifufuza tikuiziwa anyamata auto taaziwa izizi musatitenga Malawi ngati Malawi a 1964 kuti mungamati opyeze kumati tutumusa ife takulira matipate tikuziwa kuti matipate aliyense in a democracy you are free to express your views you are free to conduct your demonstrations in a peaceful manner izizi they enshrined in our constitution inu mukafuna kuti mutibwezerese mbuyo siziteka olo mutatani olo mutandipha ineyo lerolo ineyo ndimafuna komano basi I think now I can ndimangofuna ndinene kuti ndale za ku Malawi tikupanga ndi boma la Nkhanza chipani chimene chinatchuka ndi kupha ineyo ndinasazikira madamu anga kuti mwafunse panopa ndinauza kale kuti ananga madamu anga ineyo ndikusakidwa ndi akongresi ndikhoza kuphedwa ndiye ngati ndingaphedwe mulimbe mtima koma ndifuna ndiafere a Malawi amene akuvutika ndilokonzeka kuyika moyo wanga ndithu m'manja mwa kongresi kuti a Malawi azathe mwina kupeza mtendere pa imfa ya ine ngati zingatheke ine ndilokonzeka ndipo ine ndikupange na sure achinyamata ambiri panopa you are hope to them you are filling the void that was left by SKC ndipo siziteka if they are going to take you ndotakwena kunditenga so ine atenga wachinyamata wina aliyense do you know kuti what you do here is giving hope do you know kuti a police even omwewa anthu a intelligence akugwiritsa ntchito do you know kuti anthu amene ajawo akhala chichokere ni boma la DPP sanaguliridwe tu uniform izozo nzosabisa timati tikayima olo even pa road block yes akangozindikira amabwera muli bwanji Honorable Suleman chimuno kaenda akumationesa zigamba apolisi pano pa mupite mwa matera mukapeza zovala za polisi akusokesa ngati analandira majombo ndi amene anagawa APM tili DPP ni mbona pano ayika chitera zosayenda koma chomwe akuziwa ndikukhala ndi ndalama kuti azisaka anthu ma threats kupha anthu you see even we chani ati chani concerned chani osazitchula so machechi pamene mungaziwire kuti miyo yathu ili pa chiopsezo afika potenga anyamata wazikwanje ndikubwera nawo by force walowesa mparliament ife tonse tili momo please okay what we are parliamentarians worldwide sizinachitikepo this is total anarchy yes anthu mapictures oti awa ndamene anakhapa munthu pa mademo anthu omwe aja ndamene akuapezeka mparliament
ndikumakuwa mwamba muja tili busy ndithu kupanga deliberate zofunikira kuziko nkumakuwa boma ndi lomweli tithana nanu tikuziwani ndiye mafuna ningonena kuti zafika pokuti tilimbe mitima anyamata you know what we should know dziko lathuli almost 65% the youth. Yeah, that's right. And the youth sitikuyipatsa hope, sitikuyipatsa masomphenya abwino kuti kodi kusogolo kukuli zokoma zotani. Mapromise anachuluka palibe chimene apangira anyamata kukhala angotayidwa ngati apeza kantchito. You know, ndizomvetsa chisoni kuti munthu wa degree panopa ukampeza kukolopa. Zona? Yes. And the minimum wage yathu anyamata ambiri watikapita kumanesi aziphunzisi ngakhale mbomamu mukapeza kuti munthu akulandira 200 ngati wa police 210 220,000. Now 220,000 bagi ya chimanga ili pa 70 panopa achosepo 70,000 sanagaise akagaise abwere fuel ndiwo sanagule mafuta ophikira sanagule transport opitira kuntchito sanaike pambali mwana kuti mwina wadwala kakuchipatala sanaike pambali kuskula kuti akufuna uniform chifukwa chake panopa payslip ya wapolisi mphunzisi imangokhala ngati description asakuatengepo ngongole chifukwa cha boma la MCP. Kumalawi kuno chimene tikufuna anthu olimba mtima combined ndi experience. That's why ine ndikunena kuti DPP is the best answer right now because muli experience mu DPP zinthu zitu zinachitidwapo. Mukumbukira inu Joyce Banda mena machoka ndikashigeti anasiya chipwirikiti yoti zikoli koma donor confidence inabwera ndi leadership ya APM. I think APM is surrounded by people with proven experience and they trust him. Maturity, he just has that natural grace. School so ndiyofunikira. So tikumutengano APM ngati kholo lathu atichite guide more specially tikufuna APM atithandize kwambiri in improving the economy kwambiri. Izinazi ife tilipo tipanga mmene mwango ndikumbusa inuyo ngati chairperson wa Agriculture Commission ku Parliament nkhani ya AIP mukuiona bwanji? Palibe chikuyenda chili choti mukapita pa filling station mafuta palibe, mukapita kuchipatala mankhwala kulibe, mukapita go to my schools ana ambiri abwezedwa tikuvutika ifeyo kumayesesa kuti mina anaja abwerere mu school. Mupite kuzipatala manurses ambiri sakulembedwa anthu oti apanga graduate. Ndingonjezapo mepo mumakumbukira nkhani ya ujeni ya intention. Yes. Inayamba ndi boma la APM 80,000. Now 4 years later my intends akulandira bejani 80,000. Are we progressing? Palibe kwacha ikungopanga devalue and still they expect those people to kuti mumulipire munthu 80,000 akagulepo thumba la chimanga 70,000 mamukonda amene. Mupite ku Nkhokwe kwathu kulibe chimanga, mupite ku Ministry of Agriculture fertilizer AIP mpaka pano sanagule anthu koma chimanga cha mera yeti ifeyo ku parliament tinasamusa timati financial year kuibweza mbuyo ya dziko kuti cholinga chathu chikhale chokuti ndalama tiyapase nthawi yabwino athe kusakasaka fertilizer gule nthawi yabwino koma tinapasa ndalama mu April pano tili mu December fertilizer sanagule kwapita ndalama situkuziwa fertilizer achokera kuti situkuziwa tikati tiyendere tikaoneza ntchito aspika kuti chifukwa chani mwayikaendera kumeneko. So pano inuyo aspika munduze kuti kodi oversight imatanthauza chani. Inuyo munduze kuti what does the word oversight imene ili role ya ine yofunikira ku parliament, what does oversight mean? Ndikati ndiyendere anthu mukuti yayi ukulakwisa malamulo mufuna malamulo ake ati ndiye palibe chikuyenda ku fertilizer akagula ku butchery akagula ku farmers abako ndrama. Mupita ku mafuta mukapeza kuti madilo onse akupangidwa State House
kumafuta kuja kuli kampani imene kupereka $, ku chipani chawoko mwezi uliwonse tikuziziwa.